Seitse saatuslikku päeva, mil täpselt 100 aastat tagasi mängiti Venemaal punase revolutsiooni esimesed avakordid. Räägime täna Venemaast, räägime Euroopast, aga räägime ka inimeseks olemisest üldisemalt. Ja olen siia Objektiivi stuudiosse kutsunud sõjaajaloolase ja literaadi Jüri Kotšinevi. Tere tulemast! Tere, Objektiivi vaatajad! Tere, hea Markus! Täna ma räägin sündmustest, mis arenesid just neil päevil 100 aastat tagasi Vene impeeriumi pealinnas Petrogradis. Ja seda kõike nimetavad ajaloolased Vene revolutsiooni teiseks faasiks. Ma ütlen mõne sõnaga esimesest faasist, see oli 1905, peale õnnetut Vene-Jaapani sõda, kus suured kihutustööd ja Lääne-Euroopast imporditud marksismi järgijad ja viljelejad üritasid tõsta rahvast isevalitsusliku riigikorra vastu. Tollal see asi ei õnnestunud, keisrivõimu ja revolutsionääride vahele astus rahvas, eelkõige Vene rahvaliit ja püha peaangel Miikaeli liit ja tõkestati revolutsiooni ässitajate algatused ja nad sumbusid sinna, kus nad ka algasid. Nüüd 1917 oli olukord teine. Pealt näha vaadates, ei ole ju väga pikka, 12 aastat. Aga selle aja jooksul suudeti ikkagi rahva mõistus, vaim ja meel nii ära hullutada, et rahvas enam keisri võimu kaitseks välja ei astunud. Vahepeal oli keiser Nikolai võtnud üle Vene vägede ülemjuhatuse, see oli aasta 1915, oma sugulaselt suurvürst Nikolai Nikolaevitsilt, tehes seda mitte riigimehelikust, vaid just eetilis moraalsest sunnist võtta sõjakäik enda kätte ja kanda täis vastutus. Kui ta oleks olnud kogend ja vilund poliitik, poleks ta seda mitte teinud, sellepärast, et kui vägesid juhib riigi juht, siis kõik ebaõnnestumised ja kõik lootused, mis ei täitu, kohe automaatselt kajastuvad riigi valitsusel ja riiklikul korral kui sellisel. Ja loomulikult Nikolai teine teadis seda, aga temas sai võitu poliitikust, Nikolais sai võitu õigusklik ja valitsema Jumala poolt määratud ja kiriku poolt võitud riigipea, ehk rahva isa. 1917 Nikolai teine on juba 2 aastat Vene vägede ülemjuhataja. Ta veedab oma viimased jõulud perega koos 16. aastal ja suundub aasta alguses Vene vägede peakorterisse Mogiljovi. Vahepeal on Petrogradis, Petrograd on 14. aastast, venepäraselt, toimunud järgmised sündmused. 18. veebruaril hakkavad streikima Putilovi sõjatööstuskompleksi tehase. No sõjatööstuskompleksid ei olnud veel, aga sõjatehased olid küll Putilovi töölised. 23. veebruaril tekivad esimesed pahameele avaldused Peterburi saia- ja leivapoodides. See väidetav talve külm, kus oli ligi 40 kraadi veebruaris, ja nälg oli tegelikult hiljem bolševike poolt suuremaks puhutud asi. Nimelt oli asi selles, et sõja tingimustes püüti vilja hinda normeerida riiklikult. See hakkas mõjutama Vene viljaturgu, ehk selle objektiivseid majanduslikke rahaliskaubandusliku suhteid. Ja midagi hullu polnud, aga tekkis probleem teatud viperustega transportiga pealinna. Viljasaaduste transportiga pealinna. Ja see oleks kõik lahendatav, aga tegelikult oligi revolutsionääridel just seda tarvis, et tekiksid väikesed kauba mitte kohale toomisega seotud pahameele avaldused. Esimene selline suurem pahameele avaldus toimuski veebruaril 23. kuupäeval, 25. kasvas see juba massiliseks. Ja kui sinna lisada nüüd Putilovi tehaste suur streegiga ja agitaatorite lakkamatu tööga, ja lisada sinna juurde see teadmine, et juba kaardipea rügemendid, mis 14. aastast olid kaotanud esimese ja teise koosseisu, isik koosseisu rindel, ja olid asendatud 3. ja 4. kutse laine
endiste õpetajatega, apteekritega, rääkimata sisevägedest, rääkimata tavalistest rügementidest. Aga Peterburis, olgu öeldud, oli selleks ajaks koondatud 200 000 meest. Sellepärast, et septembris 17 pidi toimuma suur pealetung Vene poolt Saksa poolele. Ja selleks oli koondatud, et saata kohe lääne rindele tohutu väekontingent. Aga need, mitte elukutselised sõjaväelased, vaid 16. Aastast hakati juba ju võtma ka neid inimesi, nagu õpetajaid, nagu Juulis Kuperjanov, kes sattus 16. Aastal Lipnike kooli, kellel sõjapidamisega ei olnud otseselt mingit pistmist, kes ei olnud sõdurid kutsumused, ma räägin ofitserkonnast, nagu Konstantin Päts, näiteks garnisoni Lipnik või portupee Lipnikud, eks ju. Ja nemad tahtsid ainult ühte asja. Mitte rindele saadetud saata. Ja nendele 200 000, kes Petrogradis olid, ehk siis Vene sõduritele ja ka mereväelastele, väga meeldis, kui on tekimas šants, et meid rindele ei saata. Ei saadetagi. Ja nüüd hakatakse mässust võtma osa ja see on kõik mõistetav ja arusaadav loogiliselt. Arusaadav ja mõistetav loogiliselt ei ole see, et juba 25. Veebruaril läheb revolutsiooni poole lisaks Volõõnia polgule, kes on mitte kaardipäe, vaid armee polk, Pavlovski polk, eesti keeles rügement, tappes oma polgu komandöri. See on enne kuulmatu. Kahe järgmise päeva jooksul läheb üle mässuliste poole ihukaitse kaardipäe vanim rügement, vanim polk Semjonovski ja Preobrazhenski, kaks polku. Ja siis järgneb juba kogu kaardipäe üleminek mässajate poolele, see on 25 000 meest keisri lähimat kaitset ja keisri võimu lähimat pretoriaanliku kohorti, ütleme niimoodi. Kõik need teated jõuavad Mogiljovi, mitte midagi ei suuda teha siseministri Protopopov, mitte midagi ei suuda teha Duuma ülem Rodzianko, mitte midagi ei suuda teha sõjaminister Polivanov, ja Mogiljovist otsustatakse saata Petrogradi mässu maha suruma Georgi Kavaleri rügement ehk polk, kes peatatakse teebel. Juba on ka Vene keiserlik raute läinud mässajate poole üle. Nüüd Duumast vaadatakse, et keisri küsimustele, mis toimub pealinnas, vastatakse, see ei ole enam mäss, see on revolutsioon. Ja Gutškov ja Milukov üritavad sõita Mogiljovi, et kirjeldada, nad on tuumasaadikutest, monarhistidest tuumasaadikud, ja üritavad sõita Mogiljovi peakorterisse ja seletada keisrile, et vastuolud on kasvanud juba nii suureks, et kellegi peale ei saa kindel olla, sest keisri enda sugulane suurvürst Konstantin, suurvürst Kirill Vladimirovich, kelle ülesane on valvata keisri perekonda Tsarsku ja Seloos koos kaardipäe ekipaasi valvemeeskonnaga, paneb rinda punase maniku ja läheb revolutsiooni poole üle. Nüüd samal ajal, kui keiser otsustab sõita vägede juurde põhjarinde staapi Pihkvasse, kus on põhjarinde ülemjuhataja kindral Ruskoi, ja üritada sealt koos vägedega liikuda pealinna peale, et see vabastada, satub oma suureks üllatuseks Pihkvas täieliku vastasseisu ja oppositsiooni küüsi, kus põhjarinde juhataja Ruskoi, nagu ennem seda Vene vägede kindralstaabi ülem kindral Aleksejev, ja sinna kohale tulnud Nikolai Nikolajevits paluvatalt troonist loobumist, et summutada ära mässi revolutsioon, sest et tema valitsus on ja tema võim on muutunud järsku nii ebapopulaarseks, et muud väljendit ei nähta. Nüüd Duuma, kui selline, on nõus muuta Venema konstitutsiooniliseks vabariigiks, aga mingi järjepidevus peab siiski olema ja ka Duuma saadikud, kes on juba aastaid peale oktoobri manifesti, kui seati sisse konstitutsiooniline monarhia sisuliselt ja oli juba viis Duuma koosseisu riigis tegutsenud, ei julgenud päris oma kätte seda võimu võtta ja tahtsid, et legitiimsuse teljakseks ikkagi keegi keisri perekonnast ja see selleks otsustati valida keisri poeg, noor Tsesarevitš Aleksei. Ja keiser siis ei tahtnud otsustada ise, vaid saatis kõikidele
rindejuhatajatele ja armee ülemjuhatajatele telegrammi küsides nõu. See oli suur viga, keiser ei tohi nõu küsida mässu ajal mässulistelt väejuhtidelt, nagu selgus. Ja kõik viis ülemjuhatajat ja armeejuhatajat vastasid talle palvega, et tuleb võimust loobuda Venemaa päästmiseks. Keiser ei mõelnud eriti ette, ta oli muidugi juba ammu kirjutanud oma päevikusse need kuulsad sõnad, miks Jumal sa valisid Venemaa, võt kõikedeks selleks katsumuste väljakandjaks. Ja loomulikult ta sügavalt uskliku inimesena teadis vastust, et tuleb see karikas alla neelata Venemaal, sest revolutsiooni hüdra ja revolutsiooni viljad olid Venemaale siiski implantaaditud Lääne-Euroopast. Aga keiser mõistis südamega ja ka mõistusega, et ainult Venemaa suudab selle välja kanda ja päästa sellega mitte ainult Euroopa, vaid kogu maailma. Et küllab hiljem kuidagi moodi Venemaa, kes selle risti enda kaela võtab, sellest ka välja tuleb. Sest et kui Dostojevski kirjutas omal ajal Vene messianismist, siis ta kirjutas põhimõtteliselt kõigest sellest samast, aga ta paigutas Vene messianismi 19. sajandisse, kus ta elas ise. Tegelik Vene messianismi ilmutas ennast just 20. sajandil bolševistliku revolutsiooni enda peale võtmine ja selle absorbeerumine, mille hinnaks oli 150 miljoni venelase kannatused. Ja see on nüüd see, mida keiser mõtles neil hetkedel, kus tal kelletki abi küsida ei olnud. Ta mõtles suurelt, ta ei mõelnud inimlikus plaanis. Ta mõtles Jumala poolt valitsejaks võitud inimese plaanis. Ja sellepärast ta poliitikuna käitus väga valesti. Usklikuna ta käitus ainuvõimalik. Ja ta kirjutab alla 2. märtsil võimust loobumise manifesti ja allkirjastab selle 2. märtsil kell 3 pihkus, kus võim pidi minema üle tema pojale. Aga kuna siiski tema poeg, kellel oli vere hüübimisega probleeme ja ta oli siiski haige ja see on üks asi ja teine asi, ta teadis, et kui nüüd pojas saab reegent valitseva vabariikliku parlamendi ehk tuuma juures, siis ta lahutatakse perekonnast, sest enda poega kaua aega enne. Ja ta teeb ümber öösel vastu 3. märtsi troonist loobumise manifesti ja selle manifesti järgi pidi võim minema tema nooremale vennale Mihhail Romanov. Mihhail Romanov saab sellest otse kohe teada läbi telegraafi ja Gatšinas, kus ta elab oma sekretäri ja paari lähikondasiga, ta jõuab linna Petrogradi, kus tema juurde koguneb seltskond tollaseid võimu kõrgemaid esindajaid, ja viimase keisri aktina, võimuaktina määrab Nikolai teine 2. märtsil Venemaa peaministriks Vürst Lvovi. Aga see on ainult nominaalne määra, mille Lvov ei saa valitseda, kuna juba 2. märtsil istub Tauri ja Palees koos võimu ajutine organ, ajutine komitee, mida juhib ennast siseministriks ja sõjaministriks kuulutanud Aleksandr Fjodorovitš Kerenski. Ja koos temaga muidugi need duumasaadikud, kes on veendunud vabariiklased ja Vürst Lvovil ei ole mitte mingit muud võimu, kui minna keisri venna Mihhaili juurde koos muide Kerenskiga, koos teiste duumasaadikutega ja küsida, mida arvab see mees, kellele vend ja keiser on võimu üle andnud. Mihhail Romanov küsib neilt ainult ühe küsimuse, et kas teie võite mulle garanteerida, kui ma võtan vastu võim, ehk keisri võim, isikliku puutumatuse. Ja mehed vastavad ausalt, et tekinud revolutsioonilises olukorras nad seda garanteerida ei saa. Ja seega ütleb Mihhail, siis ma loobun sellest võimust. See on nüüd ametlik Venemaa keisri võimu lõppemine, see on 3. märts. Ja peale seda kaob võimu vertikaal, sellepärast, et Vene keiser oli ka Vene põhiseaduse järgi nii kiriku, kui armee, kui kohtusüsteemi, kui haldussüsteemi, kui sõjave, kõikide nende riigi elu püramiidide tipp. Vene põhiseadus ei näinud ette olukorda, et keiser loobub võimust. Ja mis siis nagu juhtub? Aga juhtus see, et 2. märtsil kokku tulnud ajutine komitee kuulutab ennast ajutiseks valitsuseks. Ja nüüd võtab Kerenski enda kätte lisaks sise- ja sõjaministri kohustustele ka peaministri kohustused. Ja asutab esimese erakorralise komitee, mis vene keeles kõlab Chirizvichaine komissia, mida meie kõik tunneme
täpselt sarnase abreviatuuri all Vserossiiske Tšeredzvõtšaine Komissija, see on juba bolševike poolt sisse seatud, peale oktoobripööret pa barbies kontrivolutsii i banditismum, siis see ajutise valitsuse Tšeredzvõtšaine Komissija oli sisse viidud selleks, et uurida just hiljuti suurvürsti ja Felix Jušupovi ja rea kõrgemate duumasaadikute organiseeritud mõrv, Rasputin. Ot Rasputini tegutsemine Venemaa võimukoridorides ja keisri perekonna lähedal oli niivõrd tähtis ajutise valitsuse arust, et loodi selleks erakoolene komitee, mis töötas ja korjas kokku andmeid, mitu toimikut ja leidis, et Rasputin ikkagi ei olnud spioon, küll aga oli tavaline avantürist ja hea seegi. Sellepärast, et seda spioonomaaniat hakkas Venemal ju levitama ka seltskond Lääne-Euroopa, ütleme kohe vastaspool sõdivate suurriikide luureteenistus, eriti tugev oli, Saksa luureteenistus oli väga hea, eriti tugev oli Austria-Ungari luureteenistus. Ja muu hulgas levitades kuulujutte, et keis rinna oles sakslanna, no ka Nikolai teises oli Venevärd üks 0,16%, aga noh, kuna ta oli ikkagi sündinud Venemal ja trooni pärine, siis teda oli väga raske, kuigi olid ka need katsed tunnistada Saksa spiooniks, siis võtta abikaasa, kes oli Darmstadtis sündinud, eks? Ja kuulsa kuninganna Viktoria, üks lapselapsi, kes Viktoria omaaegne inglise kuninganna ise ka Saksa juurtega. Et võt, see on nüüd Saksa spioon, eks? Vähe sellest. Peale venelaste suurt edu rindel ja kavatsetavad pealetungi tuli diskrediteerida nende võimekamad väejuhid, nagu Kornilov, nagu Tenis, Anton Ivanovich Denikin, Lavr Georgievich Kornilov ja nende arvetele saatsid Austria-Ungari eriteenistused läbi Rootsi pankade, kus sotsdemokraadid olid väga varmalt kuulda võtnud oma kolleegide ja revolutsionääride abipalvet Venemalt ja nii Kornilovi kui Denikini panga arvetele Peterburis, Petrogradis saadeti suured summad. See oli 10-20,000 rublani, eks ju, näitamaks, et nad on saanud altke maksuriigi reetmise eest. Ja võib ju mõelda, kui fabritseeritud olid need provokatsioonid, mille traagel niidid olid näha, aga arvestades tollast olustiku läks peale iga üleskutse näitamaks reetmist, sest inimesed tahtsid seda uskuda. Neil oligi vaja seda. Nad ei tahtsid seda kontrollida. Nad tahtsid seda just nimelt kuulda, et ahah, nii ongi, ja ajutine valitsus arreteerib oma generaliteedi. Kõik nad istuvad Petrogradist mitte kaugel ühes suvemõisas ja sealt segastel aegadel mitte keegi ei tea, mis neist saab. Koltsak on jõudnud Musta mere laevastiku juhi kohalt arusaamiseni, et keisirriik on langend, kõike valitseb ajutine valitsus ja hakkab ette valmistuma põhimõtteliselt kodusõjaks. Sellepärast, et ajutist valitsust eriti ei usalda monarhiasse suhtusta kasuks leigelt, aga bolševike, no see on ju selge, et see on Venemale katastroof. Ja nüüd hakkavad siis nii-öelda vanad saariaegsed kindralid, isegi kindral Alekseev, kes ei ole enam, kuna pole enam keiseririiki, pole keiserliku kindralstab juhataja, annab oma võimu üle kindral Duhoninile, kes hiljem bolševike poolt maha lastakse ja revolutsiooni ajal käis selline käibenali, et kindral Duhonine juurde stafkasse, ehk ülemjuhataja juurde, mis tähendas maha laskmist. See oli selline võlanali. Ja ka Alekseev saab aru, et tegelikult see on hukatuslik tee ja et on juhtumas just nimelt sotsialistlik putš, kus ajutine valitsus ei suuda oma käes hoida võimu. Ajutine valitsus hakkab seda ise ka tabama ja jagama, aga ta kardab kahte asja korraga. Ta kardab bolševike, Lenin on parasjagu välismaal, aga samamoodi ta kardab ka juba pead tõstnud valget liikumist ja nende kõige võimsamat juhti Tekinitari ja kasaka poega self-made menni, no sisuliselt kasaka kindralit, Kornilovit, Laur Kornilov on lõpetanud kindralstabi akadeemia vist isegi esimesena. Alekseev lõpetas kuskil ta 20. omal ajal. Nii et väga võimekas väejuht ja seda päästavad ära just nimelt sellest kinnipidamiskohast mõisast tema tekiinidest. See on üks väike hõim. Muide islami usku hõim, isikliku konvoi sotnamehed. Nad ratsutavad sinna sisse, nende kuulsad
piikide külge kinnitatud flüügerid musta ja punast värvi ja löövad maha ajutise valitsuse konvoi ja ütlevad selle kuulsa lause, kindral, me oleme teiega lõpuni, saagu mis saab. Kornilov sõidab ära, pakkudes Denikinile. Kaasa tulla Denikin mõtleb, et ei, ma veel ootan, ma veel mõtlen. See on kohutavalt segane aeg. Kõik on ju täiesti peatu olek, mis nüüd saab. Pole enam riiki, pole enam valitsust, pole enam armeed. Aga sakslased tungivad peale. Sakslastele läks see operatsioon maksma kahe tolleaegs soomus laeva hinna. Mõned miljonid. Nii. Ja ega Saksa keiser ju küsis, kui ta Potsdamis kutsus kokku oma lähikonna ja ka luure ülema, kes panid talle ette teades, et venelaste suurt pealetungi 17. aastase sügisel Saksa armee vastu ei pea teha Venemal revolutsioon ja rahastada seda ja rahastada just nimelt kõige võimekam terrorist revolutsionäär Uljanov. Mille peale siis keiser küsib, et siis me ei võita ju minu suguse Nikiga, me võitame punase hüdraga. Kas te võite mulle garanteerida, eriti kes see luure ülemagu, poole see küsimus, et me peatame nad oma ukse lävel, ehk Saksamaa piiridel. Kõik ütlesid jah muidugi. Ja esialgu paistiski, et kõik on korras. Aga me teame, mis see Saksa keisirriigist üsna pea. Nii et kui džinn oli lastud pudelist välja, siis seda enam peatada ei suutu. Mitte keegi. Ja nüüd siis Kerenski valitsus, ajutine valitsus, kuulutab välja asutava kogu valimised, mis ongi mõeldud 17. aasta sügiseks. Ja tollel ajal juba Leninit hakati laskma Tauria paleesse, kus istus Trotski oma kamraadidega, ehk Sovdeepi, ehk siis sõdurite ja soldatite deputaatide nõukogu. Alguses Trotski ei lasknud Leninit siin. Ja gallupid näitasid, et bolševike blokil koos anarhistide madrustega ja sotsialistrevolutsionääridega, puhtal kujul terroristidega, kes oma väel kõik hiljem tülli läksid, ei ole šantsu võtta rohkem kui 18% kõikidest häältest ja valitsust nad moodustada ei saa. Ja siis kasutades tuntud nippi ehk valetades, nagu bolševikud valetasid, kolme suurt valet, rahu, dekreet, maadekreet ja siis just nimelt asutava kogu valimised, ehk vabad valimised, petsid igas punktis, siis täpselt samamoodi pöörduti revolutsiooniliste madruste poole, anarhistide poole, lubades neile kokku tohutud privileege ja kuna bolševikud eriti laevastiku ei usaldanud ja pidasid seda atavismiks. Põhjus oli lihtne, laevastikus teenisid ainult aadlikud ofitseridena, peaaegu 90%. Ja laevastiku ümber kasvatada poleks keegi suutnud. Siis revolutsioonilised madrused aitasid bolševikele asutava kogu töö, mitte laiali jääda, vaid algselt nurjata. Ja kõik see tsirkus, mida pärast Einstein filmis dokumentaalfilmi pähe, sai endale nime, Oktoobri revolutsioon. Tegelikult tavaline putš, kus kuulutati välja võim, nii et samal ajal Petrogradis inimesed käisid teatris ja restoranis. Mitte keegi ei rünnanud talve paleed. Seda ei kaitsnud naispataljonid, vaid rahulikult talve palee ajutise valitsuse konvoi vestles punakaartlaste konvoiga. Jagada neil ei olnud midagi, tehti suitsu, joodi natuke veini, juba talve palee keldrid olid avatud. Avati nad ju tegelikult riisumise käigus juba märtsi sündmust veel. Nii, pool aastat enne. Ja võim läks täiesti rahumeelselt ja rahulikult üle nii öelda bolševike blokile, kes poln peale ennast näidanud verise juunad, hakkas seda kohe visna pea näitama. Punane terror tekitas valge terrori ja siin poolt enam ei õigeid ei valesid, sest hakleja masin läks tööle. Ja nüüd tekib õigustatud küsimus, et miks siis kõik see, mis aastal 1905 suudeti ära hoida selle sama rahva poolt. 1917 järsku fataalselt, kui uurida tunnilt ja päev päevalt, sündmusi. Aga ma olen seda uurinud kaks korda. Esimene kord, kui ma kirjutasin kahepeese kotka tiival, mis ilmus 2006. Ja nüüd, kui ma kirjutasin raamatu viimane, see on Nikolai teisest, viimasest keisest, mis ilmub nüüd kevadel, minutilt, ma nägin, et no, kogu võidujooks ajaga kaotatakse fataalselt õige poole. Aga põhjus oli väga lihtne. Kui ma kirjutasin Kotka raamatut, ma veel ei teadnud seda, siis ma lahendasin teise küsimuse, Vene hingesaladus. See on see tohutu vahe, mis ma olen vist rääkinud ka enne, tohutu vahe, kui kuulutatakse ennast kolmandaks roomaks
ja üritatakse elada kristlike seaduste järgi. Samal ajal elades nende seaduste järgi, mis kehtivad nagu maises elus. Ja võt, need tohutud käärid on selle vene hinge saladusse pidev venese süüdistamine. Pidev vahastus selle üle, et me ei ela kristlikult. Sellele lisandub Aleksander teise aegne reform, mis toob uued omandisuhted, kus enam pole päris ori ega tema omanik mõisnik, vaid on tööandja ja töövõtja. Ja tekib suur meelte segadus ja tohutu advokaatide ja juristide peale pool, kes olid reeglina, kas juudisoost või armeeniasoost, igates vähemusrahvastast ja väga andekad inimesed, kes pidid segaseisustatuna rajama endale tee oma haridusele ja võimetele toetudes. Nii, siis eilne pärisorja poeg, võtame kirjaniku Anton Tšehhov, hea näide, eks ju. Näeb, et võt, tema on võimekas, tema õppis arstiks, sai dramaturgiks kirjanikuks, aga tema külapoisid, kellega ta veel jooksis nii-öelda lapsepõlves koos, saabastine ei jõudnudki. Ja selle vene intelligentsi tohutu enese süüdistamine. Ja alati enda süüdistuse vaigistamiseks olla keisrivõimule vastu. Paadi kõigutajad number üks. Ei maksa vene intelligentsi üle hinnata. Aga samas ka ala hinnata. Just tänu neile toimus see suur aklihamasin, 1917, kelle ohvriks nad loomulikult langesid. Ja ma ei saa kristlasena öelda paras neil. Aga hiljem Pariisis nutta. Oi, oi, oi. Aga seda oi, oi, oi valmistasid just nimelt need vene intelligendid ette 50 aastat. Nii. Siis nüüd, kui ma kirjutasin raamatu viimane, ma sain aru, miks toimus vene revolutsioon aastal 1917. Sest et vene rahval ei olnud enam usku kristliku isevalitsusse. See usk sai lihtsalt otsa. Kuna liiga kaua oli kestnud selline maailmakord, mis nende arust kunagi ei muutunud, aga Euroopast importitud revolutsioonilised ideed hakkasid järsku neile maailma tohutud paradiisi, utopismi, aga kuna pole näidet sellest rakenduslikul kujul, siis paremal puudusel hakati seda kõike uskuma. Need, kes olid marksismi teoreetikud, loomulikult nad valetasid ka Saksamaal sakslastele. Raamatupidaja Marks oli teatavasti ju Saksamaa kultuuritoode. Tõsi küll väike asja juurtega, mis on väga tähtis. Aga ka omadega tülli läinud. Ta oli ju oma kogukonnast välja heidetud, mis juba räägib inimest natuurist kui sellisest. Nüüd Venemaal kõik see jubab kohale ja seda ilusat mõnasjutu hakatakse uskuma. Aga õnneks mitte ainult Venemaal. Venemaal õnneks. Muidu oleks Venema muutunud terve maailma kloagiks, aga ajalugu näitas, et täpselt samuti oli rahval saanud villand isevalitsusest ka Saksamaal, Austria-Ungaris ja isegi islamlikus Osmani impeeriumis. See kõik toimus ühel ajal, peale esimese maailmasõja lõppu. Ja nüüd sellises olukorras, kui rahvas ei astu enam mässajate ja keisri vahel, hakkavad tööle kõige organiseerunumad bakterid, mina nimetan nii bolševike, ja nad saavad selle võimukete fataalse järjekindlusega. Ollagi pole veisi. Aga kui sa natukene uurid koduse ajalugu, siis on kohe selge, kui fataalselt kaotatakse kõikides punktides nende samade üliõilsate, üliharitute, üliheade perekonna traditsioonide juurte ja verega meeste poolt, kellele eilsetele ratsave unterofitseridele, Malinovskile, eks? Tšapaevile, kõik need on ju eilised unterofitserid. Nii. Ja muidugi siin on üks väike erand. Endine kasaka polkovnik, ehk kes Ul Mironov, kes peatab Vrangeli väed 60 versta enne Moskvat. Ja sellega on kodusõda sisuliselt otsustatud. Moskvat ei võeta ära Venema südanteks. Ja nüüd, kuna rahva valik on selline, siis pole midagi imest, mul on ka tihti küsitud, miks siis need targad, õilsad ja toredad esivanemad sul, kus oma kolleegidega koduse kaotasid, aga sellepärast, et see oli tollal vene rahva tahe, mitte midagi ei ole teha. Kui vaadata neid teoreetikuid, kes on rääkinud, et vene revolutsiooni rahastasid Ameerika sionistid, Euroopa sionistid pankurid, siis kui Venema koloss oleks olnud tugev, siis mingid sionistid, pankurid ja tegelinskid ei oleks seda laeva kõigutada suutnud. Nad hüüdsid välja loosungi, selle kõik tegi ära rahvas ja koduse ja võit punaste poolt on selle vene rahva traagilise valiku kõige parem kinnitus. Sest et siin juba pankurid ei lähe rindele, aga talupõeg läheb. Ja loomulikult ei olnud esimene
ratsarmee, Budjonne oma, ja teine ratsarmee, selle sama Mironovi oma, halvemad kui kindral Mamontovi, Doni kasakate, ratsarmeid ja korpused. Ja samal ajal ikkagi otsustab rahva üldine tahe ja mass ja sellega kodusõda võideti ja kõik, kes veel eile kaitsesid kodumad, isamad, esimese maailmasõna rinnetel oles seal sõdnud siis 14, 15, 16, 17, 4 aastat. Ja kodusõda 18, 19, 20, 21, me saame ju cirka 80 aastat, eks ju, muutuvad järsku klassivainasteks omamaal. Sest ei ole ühtegi sõda, mis on nii julm kui kodusõda, sest kodusõda kunagi ei peeta võidu nimel, vaid peetakse rohkema nimel, vaenlase vastaspoole täieliku hävitamise nimel, nii et on kordi julmem. Ja tänu sellele, et kindral Denikini väed, ta ise jättis oma väed maha ja sõitis Pariisi, hiljem sealt Ameerikasse, võttis üle tema staabiülem kindral Wrangel. Ta suutis Krimmist välja viia 200 000 valgekaartlast ja põgeniku. Tekkis Venemaa emigratsioon. Sõideti Konstantsasse, Rumeeniasse, sõideti Türki, sõideti Pariisi, sõideti Saksamaale. Aga võt see 200 000, see oli see tuumik, mille põhjal Vene emigratsioon üldse tekkis ja mille põhjal säästeti ja päästeti Vene ajalugu. Sellepärast, et revolutsionäärid tahtsid mitte ainult ajaloprügikasti oma vanu kindraleid heita, nagu Suvorov, Kutuzov, need on ju kõik tsarismi teenijad, vaid ka Puškini, Lermontovi, Tolstoi, tänapäeva, kirjanduslaeva pardast me viskame nad kõik üle. Ja need kujuta isegi Jesseenini, kes oli taluga. Nii. Et kui see kõik oleks toimunud ja poleks olnud kahe veerand miljonilist Vene emigratsiooni, siis kas me Puškinist üldse midagi teadnud oleks. Aga praegu võib selle kohta öelda, oh, mis jutud, eks ju. Aga Leningradis, kui ühe mu kursuse kaaslane õppejõud kunagi, ta õppis Leningradi ülikoolis filosoofiat, aga tema õppejõud noorest peast mäletab sellist huvitavat seika, et Napoleoni kook, kondiitri, äris. Sai nimeks häbi Karl Liebknechti ja Rosa Luxemburgi mõrvaritele. Kui koogile panekse suuki nimi, mis on määrmaga, aga täpselt samamoodi mingisugused atavistid, Lermontov, Nekrassov, kuigi ühiskonna mõtte arendajad. Ei, nemad ei kõlba kuhugi. Võt ainuke, kes valiti välja, olid Releev, sadist Pestel, Kahovski, alkoholilemb, ja dekabristid. Tegemist on kõrgaadlik põhimõttel. Vennad, Muravjovid, Kaardivegi. Muravjov apostel, Tšernigovi rügemendi juhataja, polkovnik. Pestel oli ju muide ka, kas ta oli Buksvedeni adjutant. Nüüd Trubetskoi vürst, Obolenski vürst. Kahovski tulistab Miloradovitsi selga, Obolenski, kellega nad koos õhtul võtsid viina, neil oli juba ohmeljamikus, surgib Miloradovitsi hobust tägiga. 25. aasta, 1825. Ja ega nemadki poleks kaua olnud bolshevismi laeva pardal, aga võt, tänu sellele Wrangeli tegevust on ju selles mõttes alahinnatud, et noh, nõukogude ajaloo traditsioon, kõik nad olid ju vereimejad, aga ta suutis päästa Venema kultuuri ja rohkem ei vähem. Ta ise mürgitati, perearst osteti komiterni poolt üles ja ta mürgitati Brüsselis, kus ta elas perega 1926. Selleks ajaks oli Virelev, Pariisis Virelev, Denikin saanud nihukest vatti näha, et kui tale New Yorkis tehti ettepanek perega sinna sõita ja hakata memuaare kirjutama, siis ta võttis selle vastu $600, see oli meeletu raha. Muide, mis puudutab nüüd polkovniku palka enne revolutsiooni, vaat siin on polkovniku pagunid mul, siis oli 70 rubla kuus, saariaegselt rubla, kus juures. Paberassignatsioon oli paar korda nõrgem kuldrahast või hõberahast, aga sõjaseisukorras sõjaväelane sai
kasutada paberassignatsiooni, kas sa saastanud kasnatšeski bilet ja temale pidi olema see raha samas vääringus, mis kuuld, 70 rubla. Ja no see ei ütle nagu mitte midagi. Aga kui lisada sinna juurde, et lehm maksis tollal kuskil 15 rubla, no, sama palju nagu Avrau Dirsoo sampus, aga siiski võis ikka elada küll. Ja need on need pisidetailid, mis tulevad nagu minevikust ette mulle, nagu ma lähitseks albumit. Ja mul on seljas tähendab konkreetselt 26. Jenissei kerge jalaväe rügemendi munder, olgu munder. Ja rinnas, et oleks see pohhi loov kuvand Georgi risti neljas järk, siis on see Georgi lindi ajalugu, mis on viimasel ajal nagu hajund ja kõik seostavad teda, ütleme seal Krimi sündmustega ja siin pronksmehe sündmustega, siis konkreetselt püha Georgi risti asutas vene keisrinna Katariina teine 1769. Ta oli siis 40-aastane. Ma ei tea, miks on mulle tähtis on, et 40-aastane naine teeb sellise ordeni, mis muutub Venema kõige kõvemaks militaarordeniks. Ta oli ise sündinud 1729, 40-aastaselt. Ja 23. novembril ehk püha Jüri päeval ja valitsev senat kinnitab selle siis 26. novembril. Ja neli järku, kõige kõrgem märk on ordeni täht ja suur rist, mis on ordeni paelal, mida kanti üle parema õla all. Kolmas järk 8 sentimeetrine rist kaelas, teine järk, vabandust 8 sentimeetrit, kolmas järk 7 sentimeetrit ja neljas järk, see on neljanda järgu mulaskoopia 5,2 sentimeetrit. Ja lint on oranž ja must, mis tähendab kahuri tule oranži värvi ja must püssirohu tule värvi. Nii et see on ajalooline orden ja seda ordeni päeva peeti kuni revolutsioonini ja ka tänapäeval emigratsioonis. Need kavaleri ju enam pole, nende järel tuli, et püha Georgi päev 26. november. Just selle ordeni asutamise ajast. Ja kõik see, mis on mineviku jäänud ja mis toimus 100 aastat tagasi 7 päevaga, 25. veebruar kuni 3. märts, on niivõrd lühike aeg nagu plahvatus, mis hävitab ära sivilisatsiooni, mida Rjurikud ja Romanovid ehitasid 1000 aastat. Võt see vanem mõtlema, et kui aeg saab ajalus küpseks, nagu ka Nõukogude Liit, kes uskus veel 80. aastal, et ta kaob, siis ta hävib 2 päevaga, 3 päevaga, nädalaga. Minu jaoks on see 7 saatuslikku päeva ja ma arvan, et see ajalooline sündmus väärib, kui mitte tähistamist, siis vähemalt meenutamist, sest selle vilju sööb maailm siiamaani. Kui Inglismaa konstitutsiooniline monarchia on loobunud koloniaalimpeeriumist ja sama teed oli liikumas üheselt ka Vene impeerium, kus nagu lisaks Soome autonoomiale ka Baltimaadele oli kavas antud autonoomia, millega oli põhimõtteliselt lepinud isegi sihukene konservatiiv nagu sinod ülem prokurör Pobedonos, siis ma ei näe mingit põhjust selles kahelda. Bolshevism, mis tuli turule, on oma režiimilt ja julmuselt on kokku võetav Trotski statementiga, et juhul kui me peame lahkuma ajalooareenilt, siis me lööme ukse nii kõva pauguga kinni, et maailm lendab tükkideks. Võt siin ongi see võrdum, miks see on minu jaoks katastroof ja miks see katastroof mõjutab meid kõiki siia maani. Aitäh sulle, Jüri, nende mõtete eest ja meie kohtume siin Objektiivi stuudios ikka ja jälle. Aitäh!